Devanand Hosein, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Merci d'être l'invité de nou ti interview de la Blood Donors Association. Premie kestion, mo kontan dir, ki pozision inpe Blood Donors Association? Mo, Jean-Claude, les mo dir ou mersi, ou'nn vinn ver nou e nou la pou reponn a ou bann kestion. Bon, toudabor, les mo dir ki depi le dernie konfinnman, ena boukou sanzman par rapor avek le don de sang. Kan ti ena konfinnman, bann dimoun ti enn tipe per pou sorti, apre nou gagn kanpagn vaksinasion, e ti ena boukou bann dimoun ki ti pe kontamine osi o viris de Covid. Mintnan la, mo kapav dir ou avek travay ki lasosiasion, setadir Blood Donors Association, ansam ek Labank de San, so bann staff e bann lezot ONG, nou'nn kapav retabli lasitiasion, e mo kapav dir ou ki, valer di zour, lasitiasion li konfortab, nou pe kapav zer lasitiasion. Savedir tou bann dimoun ki pe bizin disan, nou pe kapav donn, Labank de San pe kapav fourni zot zot disan, zot pe kapav fer zot transfizion. Me la Blood Donors Association, li, li touzour an gard pou ki pena sa mank ki ti ena kelke mwa de sela la. Nou la, nou pe travay avek bann organizater, bann lasosiasion, bann ONG, nou pe dir zot kontign fer zot don disan, parski si pena disan, labank disan pou gagn bann, nou gagn problem avek labank disan, lestok pou bese konsiderableman, kouma ladernie fwa, e se bann pasian ki pou soufer, pa pou ena loperasion, loperasion pou ranvwaye, bann transfizion pou ranvwaye. Donk, nou, nou pe fer enn travay dapwin ki nou kapav mintenir sa stok la konfortableman. Me kot mo pase, Misie Hosein, mo trouve ena enn ti kar pe fer isi, adrwat, agos dan plizier lokalite. Kan pe dir sa, me eski ena enn mank la? Non, li bon mo dir ou ki, malgre ou trouv sa bann karavann, bann organizasion pe organiz le don de sang, bon, li enpe malere ki nou bizin dir li, nou pe fer bann demann, nou pe kontakte bann organizater pou organiz bann don de sang, bann firm sirtou ki nou ti lans lapel kelke mwa de sela, zot pe reponn a lapel zot, me bann doner pa pe sorti. Ki fer? Ki fer? Zot, bon, touzour ena sa zafer Covid-19 ki touzour la, zot per atansion zot ratrap le viris, e nou ena kanpagn de vaksinasion ki touzour an kour, plis la nou pe rant dan liver. Hein, liver, ou kone boukou dimoun gagn bann lagrip, linflienza, lafiev, bon, zot sou bann medikaman, oubien kareman zot pa sorti akoz sa. Donk, nou trouve ki nou pe bizin fer bann don koumsa. Malgre nou gagn bann respons bien tigit, me nou fer li pou ki nou mintenir sa stok ki nou pe dir nou pou garde konfortableman. Ena kelke tan de sela, mo ti pe koz avek Misie Sioula, li dir mwa sa, zot pe atak enpe bann zenn, nou ti dan banbou, ti pe fer bann letour dan, eski bann zenn inn adere, parski deryer ou, mo trouve ena enn Pledge 15 Club, setadir pou bann zanfan ki ena plis ki 15 an, me eski sa inn marse? Bon, les mo koriz enn ti bout ladan. Li pledge la, li pa ve dir pou bann zanfan 15 an. Pledge 15, se enn klib ki nou dir bann doner ki ena 17 an ou plis, kan zot pret enn serman, zot pran enn pledge. 15 fwa zot donn disan. Omwin, ale, right, ok. Omwin 15 fwa dan zot lavi zot donn disan. Bon, li plis enn inisiasion o don de san. Setadir, kan nou dir zot 15 fwa, zot finn donn zot 15 fwa, pa krwar zot pou aret lor 15 fwa, zot kapav kontigne. E li bon mo dir li, nou ti koumans sa dan bann lekol, bann zelev ki ena 17 an. Bon, les la mo fer enn ti parantez. An prinsip, enn adilt de 18 a 60 an, li kapav donn so disan. Me kan nou al dan bann kolez, nou aksepte bann zelev de 17 an, me avek konsantman zot paran. Savedir zot paran inn otoriz zot donn zot disan, la zot donn zot disan, e sa, zot rant dan sa lekip ki apel Pledge 15 la. Bon, ena dimoun ki ena plis osi, si li trouve dan so, li pa ankor ariv ler pou li pran so retret kom doner, li kapav fer le pledge. Parski ena enn retret pou doner, sa? Biensir. E sa ki pe arive, akoz sa ki, ou dir bien, nou pe met lanfaz lor lazenes, parski nou ena boukou bann doner ki nou ena aktielman, zot laz retret pe arive pou zot aret donn disan, setadir, mo explik mwa, ou kone, enn doner, li kapav donn so disan ziska 60 an, si an bonn sante. E si enn doner regilie, nou trouve li pena okenn problem de sante, li kapav kontigne ziska 65 an. On va dir enpe retret travay, travay. Voilà, on va dir enpe parey. Savedir, li kapav donn so disan dan sa, ziska sa laz la. Me pourvi ki, a kondision ki li an bonn sante. Kan ou dir mwa sa, eski disan la, disan vieyi apartir 75 oubien tou bann problematik de renouvelman? Problem, se ki, ou kone, kan dimoun li koumans vinn aze, li vilnerab o problem de lasante. Savedir, li kapav gagn bann maladi. Nou pa kone, parski maladi li andan, nou pa pou kone, me nou prefer pa aksepte li odela de 65 an, parski nou kone ki bann dimoun la kapav ena bann risk ki zot kapav gagn. Me, mo redir, me sa, li depan lor lapersonn, si li donn so disan regilierman. Me toultan mo tann dir, wi, kan ou donn disan, ou pou an meyer sante, ou pou viv pli lontan. Me la, ou pe dir, la, mo trouv enn lot son de cloche, non? Bon, non, pou sa osi, ou bien dir, kan ou donn disan, ou diminie le risk de bann sertenn maladi kouma kardiak, kanser, et cetera. Me nou pa expoz sa bann personn la plis pou ki zot gagn bann problem de sante dan bann, parski ou kone, kan ou pe tir disan, ou nivo emoglobinn li bese. Tou bann lezot konpozan disan, ena bann platlet, ena plasma, li bese. Me nou pa le, kouma dir, nou donn lapersonn disan, li aze, li ena bann kondision de sante ki preker, nou prefer, kouma dir, evit pran plis ki, odela de 65 an. Donk, la, seki ou pe dir mwa la, savedir ke larelev n'est pas là. Exactement. Larelev, li tro lwin. Petet sa klib de 15 an la, parski zot pas enn faz ormonal ki bizin, mo pa kone si pran li an konsiderasion, enn garson ki ena 17 an, avek enn boug ki ena 35, 40 an, li diferan. La, li diferan. Se sa ke sa, savedir, ena enn gap ant sa group daz de 17 an la e 40 an, 50 an, wi, wi, a monte. Nou ena boukou dimoun, kouma mo dir, zot pe pran retret kom doner, me ant lazenes, kan mo dir lazenes ki nou pe sible, li 17 a 25 an. E sa bann la, sa bann zenn la, kouma dir, nou trouv zot, kouma dir, zot pa aktif o don de san. Right? Par kont, bann ki deza la pe donn sa bann laz ki ou'nn site, 25 a monte, dizon, zot deza kone le don de san ki li ete, si ou pa donn disan, se enn pasian oubien enn dimoun ki dan lopital, bizin fer transfizion, enn loperasion, li kapav perdi so lavi akoz enn mank disan. Donk, sa, zot fini gagn sa ledikasion, sa sansibilizasion la, zot fini gagn li, zot kone ki linportans donn disan. Me lazenes la, se pou sa ki nou, la Blood Donors Association, nou met lanfaz lor bann zenn, e dayer, bon, taler mo explik ou ki nou ena Lazourne Mondial de Doner de San ki pou selebre tre biento, setadir le 14 zin, e sak lane li selebre sa zour la. Ena enn seri aktivite ki nou'nn propoze pou ki nou inisie bann zenn o don de san. E kouma mo dir ou ankor, sa klib 15 la, klib 15 la, li ouver a tou lemonn, hein, bann zenn de 17 a 25 an, e mem si enn dimoun li trouve apartir 25 an, li kapav repran pledge la, li touzour ouver pou zot. E ki nou, pa dir enn rekonpans, me nou, Blood Donors Association, sa klib ki nou dir Pledge 15 la, nou ena bann ti incentives ki nou donn zot pou sak senk don disan ki zot fer. Bon, li kapav, kan zot donn zot premie senk fwa, nou donn zot enn sertifika de rekonesans pou zot donn disan. Petet dan 10em, li kapav vinn enn ti pins oubien enn ti meday. E an dernie lie, nou pou rekonpans zot ek petet enn shield ki dir, vwala, sa dimoun la, sa doner la, li'nn akonplir so 15 fwa don disan. Ok? Me se sa, nou, nou pe sansibiliz, nou pe met lanfaz lor lazenes e nou anvi ki sa bann zenn la, zot pran larelev. E zis pou termine lor sa size la, li bon, nou ti pe dir lekol, nou al dan bann klinik, nou al dan liniversite, mem nou fer li dan vilaz, mwa, mo abit Bambou, letan mo ti vinn prezidan, premie don disan ki'nn fer dan landrwa kot mwa, nou'nn inisie bann dimoun dan landrwa, bann adilt, hein. Nou dir zot, be nou pe fer tel aktivite, eski zot, bann, wi, zot pran langazman. Savedir nou fer li o nivo vilaz osi, hein, pou ki bann dimoun pran konesans ki le don de san, li primordial, parski lopital, li travay 7 lor 7, pandan tou long lane, e 24 lor 24, sa pa bizin dir ou, ninport ki ler kapav gagn li. Kifer ou pa'nn gagn sa kantite ki ti lobzektif la? Inn atenn, pa'nn atenn? Eski bann zanfan gagn per trouv zegwi la? Mo panse, bon, lobzektif ki nou ti pe atann, nou kapav dir li o mi-semin, hein, li a mwatie. E nou pe travay lor la pou ki nou resi ariv sa target ki nou met an plas la. Ki inn zwe kont nou, se touzour Covid, parski dezan nou pa'nn bien fonksione, kouma nou bizin dir, e bann lekol ferme, hein, nou ti pe miz boukou lor bann lekol, kolez, bann firm ki ti pe organiz don disan, ti pe gagn bann zenn kot bann la, zot ti enn tipe work at home, work from home. Pa pe gagn zot, sa inn okazionn sa. E mo dir osi ki lobzektif de la Blood Donors Association, nou vizion, sete nou gagn lane 2020, nou ti pou ariv a 100% bann doner volonter. Right? Aktielman la, valer di zour, mo kapav dir, kan nou pe get tou bann restriksion, bann problem, bann baryer ki inn gagn sa dezan, pandan sa dezan la, nou trouv nou la aktielman a, kouma dir, 90% de doner volonter. Nou ankor 10% pou nou ale, me travay la, li kontigne, nou kontigne fer li pou ki nou ariv nou vizion e nou target de 100% doner volonter. Me bann zenn, nou kone, nou la pou inisie zot, nou la pou sansibiliz zot, me nou pa fors zot lame, kouma nou dir, pou vinn donn disan. Me se zot a deside, se zot ki bizin dir, vwala, be nou, si nou donn nou disan, nou kapav sov lavi. E nou pe met lanfaz lor la mem, nou pe dir kifer bizin donn disan. Zis mo dir enn ti zafer, petet kan ou pou difiz sa video la, bann zenn ki pou get nou, kone, ena boukou dimoun ki an atant, hein, ena ki fer loperasion leker, ki bizin wit pint de san, ki demande pou zot. Nou ena bann pasian ki fer dializ. Bon, la, bann pasian dialize, zot ti pe servi boukou de san. Me apre, inn arive, zot gagn enn pikir, enn inzeksion, kouma nou dir, eritropoietin, ki ed zot pou zot mintenir enn serten nivo di san, ok? Donk, inn bese ase konsiderableman. Me bann mama ki bizin disan, fer bann loperasion, lakousman difisil, touzour bizin disan. Bann pasian kansere, touzour bizin plaket. Bann ki fer dializ, zot pa'nn aret konpletman, zot ankor pe servi. Bann ki fer loperasion ankor pe bizin. E bann aksidante, touzour. E la, sa don disan la, li tre inportan, kouma mo dir ou taler la. Nou bizin disan toulezour, 125 a 150 pint de san toulezour pou nou gagn dan lopital piblik e prive. Donk, setadir, bizin, on va dire, 150 dimoun donn zot disan toulezour. Eski li realizab, valer di zour? Bon, la, get kouma li prosede. Nou dir ki nou bizin met, nou met enn maximum de 150 dimoun donn disan toulezour pou ki labank de san li pa an mank. Me selman, kan nou get bann zour de semenn, nou pa gagn sa kantite don organize la. Nou, nou met lanfaz plis lor bann don disan organize, kot ou gagn boukou dimoun, parski ena boukou travay deryer enn organizasion, e sa don disan la, ou gagn bann dimoun sorti, sirtou dan wikenn, boukou dimoun, zot profit lor sa lokazion la, zot vinn donn zot disan. Me pandan le wikenn, kan ena bann, li bon mo dir, diran lasemenn, si pena okenn don disan, ou trouv bann karavann la poste inpe bann plas bien stratezik, kot nou kapav gagn inpe doner. Me ou kapav, mo redir, ou kapav koz ar 1000 dimoun, ou pou gagn 15, o maximum 20 doner. Li feb sa. Bien feb. Bien feb. Li bien feb. Wi. E bann dimoun, sak dimoun ki ou dir, "Misie, silvouple, donn inpe disan pou sov lavi," li pran enn pretex pou dir ou, swa li pou dir ou, "Mo fek done, pa mem de semenn," oubien li prese, oubien, bon, nou pa kapav, kouma nou dir, nou pa kapav fors bann dimoun donn disan, me selman, nou dimann zot reflesir, si par rapor ek zot refi de donn disan, ki kapav arive, ki konsekans nou kapav ena labank de san. Taler la, Misie Hussain, ou'nn dir, ale, nou dan enn faz de vaksinasion, ena premie doz, deziem doz, booster one, booster two. Wi. E sa bann doner ki pe fer don de san la, eski ou'nn fini koz avek bann la, bon, tel tan zour apre ou pikir, tan zour apre ou vaksin, ou kapav donn disan, li anvi done, me selman bizin, kan li pe al kot enn karavann, li oblize dir ki, bon, fek fer vaksin, mo'nn fer booster one, booster two. Wi. Me sa linformasion la, nou, depi ase lontan nou pe pas li. Bon, ena bann diferan sanzman, diferan protokol inn sanze pandan sa dezan ki ena Covid la. Bon, le gouvernman ti met sertenn restriksion, bon, les mo dir li, enn dimoun, li pa neseserman li vaksine pou li al donn so disan, hein. Li kapav pa ankor fer vaksin, parski ena boukou dimoun pa ankor fer vaksin, me li kapav donn so disan. Right? Aster, si enn dimoun, enn doner, li anvi al donn so disan, nou konsey li fer so don disan, apre li al fer so vaksin. Mintnan, si li fini fer so vaksin zordi, li bizin atann 7 zour. Le witiem zour ki li kapav donn so disan. Ok? Savedir, ena touzour 7 zour ki li bizin atann. Me si ena boukou doner koumsa. Savedir, nou pou touzour enn tipe an rekil parski sa bann dimoun la pou fini bloke pandan 7 zour. Mintnan, si enn dimoun inn gagn Covid, inn teste Covid pozitif, li bizin atann 28 zour, preske enn mwa, apre lerla li kapav donn so disan. Me ki arive si enn dimoun li asinptomatik? Mwa, mo kapav vini, mo pa kone si mo'nn gagn Covid, me mo'nn gagn Covid, alor ki arive? Bon, lor sa bout la, ki nou fer la? Ou kone, enn dimoun, li asinptomatik, nou pa pou kone nou isi, parski premie zafer kan li pou vini, tou bann prosedir ki ena, tou bann protokol ki inn etabli, setadir get so tanperatir, kan li vini, li port so mask, kan li asize, nou sanitize so lame, tou sa ki inn dir dan dan protokol saniter, nou respekte tou. Okontrer, nou swiy bann kouset kot zot pe fer don disan. Wi, sa mo'nn trouve. Sa nou fer sa. Mem bann sez, plim, tou nou sanitize pou ki nou pran tou prekosion pou ki sa pa fane. Me si enn dimoun inn vini, li asinptomatik, bon, nou pa pou kone. E li pa propaze par le san. Savedir, li Sa se la bonn nouvel. La bonn nouvel. Li kapav donn so disan, li ale, bon, a kondision ki li pa fann sa ar personn, me ziska zordi, nou pa'nn trouve ki li fane atraver le san. Hein? Savedir, enn dimoun li pou donn so disan, li pou ale, nou pa pou mem kone si pa li. Donk, se bann dimoun ki pe al opere, ki an vwa de fami, kouma nou dir, zot pena okenn krint pou pran, savedir si met disan, pou dir, ayo, kapav ena enn dimoun. Non, tou sa bann disan, bon, Covid, li pa transmet par le san, li transmet par lasaliv, kan lasaliv, bann goutlets, li koumsa. Me samem ki nou dir bann dimoun, met zot mask bien, bar zot nene, zot labous, pou ki pena sa kontaminasion. Me, atraver disan ziska zordi, nou pa'nn gagn li, e nou rasir lapopilasion e bann pasian ki tou disan ki ramase dan bann kolek, tou bann tes ki bizin fer, li fer, e fode kan disan la inn teste, li korek, li sin, e li kapav al a sirkilasion. Kan mo dir a sirkilasion, kapav fer transfizion, lerla ki sa disan la sorti e li al ek bann pasian. Li res touzour 35 zour, mo krwar. 35 zour, 35 zour, 34 degre. Donk, nou ena enn mwa de fin de me ase sarze. Ase sarze. Wi. Mo kapav dir, tou sa, se dan le kad de la Journée mondiale de don de sang. Bon, e kouma nou dir, sak lane, le 14 zin, selebre la Journée mondiale des donneurs de sang. E sa lane la, so slogan li, "Donating blood is an act of solidarity", setadir donn ou disan, se enn akt de solidarite. "Join the effort to save life." Fer enn zefor e nou sov lavi. Bon, ou kone, li tre for sa slogan. E dayer, ti ena enn lot ki ti dir, "Blood connects us all." Li devan laport, lor lekritir. Wi. Hein, "Blood connects us all", li tre for sa bann slogan la. Kone, kifer l'OMS, li met sa bann slogan la ase for, se pou konsiantiz bann doner, bann dimoun, pou ki zot kone ki ete le don de sang. E le 14 zin, kan nou dir la Journée mondiale des donneurs de sang, se enn lokazion pou pa zis remersie bann doner. Nou dir mersi doner, mersi bann organizater, mersi bann well wishers, bann sponsors ki ede pou ki nou fer le don de sang enn reisit. Anmemtan, nou ena labank de sang ki travay dir, le bann staff, le minister, tou sa ki donn sa koudme pou ki nou mintenir enn stok konfortab disan dan labank. Mo dir sa, mo sezi lokazion pou dir zot mersi pou zot devosion, mersi pou zot kouraz e mersi ankor enn fwa pou ki zot kapav kontigne donn zot disan pou sov bann lavi. Donk, premie aktivite, se le 26 me, kolaborasion avek lekol Northlands Primary and Primary School, Triolet. Me to dir mwa kolez, sa se ou dan primer? Bon, tou la, nou pe zwe, nou pe zwe ek sa. Nou zwe avek lemo, parski ou dir mwa 17 an, apre mo trouv primer. Primer pe fer vaksin. Wi, les mo dir ou, bon, le 26, nou pe demar bann aktivite dan le kad de la Journée mondiale du donneur de sang. Le 26 ki nou pou ena, se enn inisiasion ki nou pe fer dan sa lekol Northlands Pre-Primary and Primary School ki trouv a Triolet. Nou pou met le karavann ki ena a la bank de sang pou Minister de la Sante, nou met li laba. Nou pou invit sa bann zenn ki dan sa lekol la, pre-primer e primer la, vinn vizit le karavann. Lerla nou pou inisie zot, nou pou donn zot bann informasion, nou pou explik zot ki ete le don de sang. Kan nou pou fini explik zot, bon, nou kone bann zanfan la, zot zenn, petet zot pa pou kapav get enn dimoun donn disan. Kouma ena ki kapav gete, parski mo'nn trouv boukou bann doner kan zot vini, zot amenn zot bann zanfan bien peti, hein, zot kontan, zot pe trouv zot papa oubien zot mama pe donn disan. Me petet ena ki pa kapav gete, nou pa pou met zot laba, nou pa pou expoz zot. Me sa ki kapav, nou pou amenn zot. Anmemtan ki pou inisie zot, nou pou amenn zot sa karavann la, nou pou ena enn lot karavann kot pou fer le don de sang, bann paran, bann profeser pou donn disan. E bann personn, bann personn dan lezanviron, nou pou invite. Pena risk ki bann zanfan la gagn per? Deza sa laz la, zot pa kontan fer vaksin, fer pikir. Mo redir ou, mwa, mo'nn trouv li dan plizier plas, parski boukou lane nou organiz don disan. Kan bann paran vinn donn disan, sirtou kan zot vini an koup, zot zanfan avek zot, mo trouv zot, ena ki kontan, zot gete, zot pe trouv zot papa, zot pe donn disan, zot kontan. Me mo redir, bann ki nou kone pa pou kapav gete, nou pa pou expoz zot a sa don disan la, nou pou evit sa. Me kifer nou pe fer sa osi, kan nou pe inisie zot, se zot pou vinn kouma enn anbasader de la Blood Donors Association. Zot pou al, bon, si zot paran pa pou la, pa pou al dir zot paran, bon, ou kone, mo ti al get, mo ti dan lekol zordi, montre nou kouma donn disan. E kan donn disan, nou kapav sov lavi bann dimoun. E pa zis enn dimoun, nou kapav sov ziska trwa fami, parski sa disan la, kan nou fraksionn li, nou kapav sov ziska trwa dimoun, e sa bann dimoun la, si zot enn bann responsab de fami, se trwa fami ki nou pe sove anmemtan. Sa, zot mesaz la, zot pou pas sa avek zot paran, zot bann frer, e dan lezalantour kot zot reste. Me ou pa riske ert bann konviksion reliziez, nou kone ena sertin kilt dan lemond e kapav dan Moris osi, ki zot pa aksepte sa bann zafer la. Non, tousala nou pran an konsiderasion, nou pou demann konsantman bann paran, hein, sa li inportan, konsantman lekol, sa osi inportan, avan ki nou avantir nou lor sa, lor sa terin, enn tipe, enn tipe ki serye la, wi. Ki ou dir bann zanfan la? Bon. Ou atann don de san, ou trouv enn, petet zot, sa ki mo pe dir ou, e mo ti, disan fer gagn per, hein. Ben non, disan fer gagn per, ou fer enn zanfan ki ena 5 an, 11 an, disan. Ena adilt, mo pou dir ou enn zafer, tom sinkop, sa mo kone sa. Kan li tom, disan, li tonbe, li perdi tou so mwayin. Me mo pou dir ou, hein, nou pou pran tou bann prekosion, kouma mo dir ou, ena bann zanfan, zot pa, mo pa dir zot per, zot pa ena krint la, zot vini, zot pou gete, zot korek, zot pou ale, me zot pou akonpagne ek zot paran. E tou bann prekosion ki bizin pran pou sa zour la, nou pran li, e fode pa ki, kan nou sorti laba, nou tann dir ki ena enn zanfan ki gagn enn problem par rapor ek le don de san. Sa, nou pou pran tou bann Donk, lansman la pe fer le 26 me. Apre, tou enn seri daktivite, mo, kouma dir, otour 10, 11, 12 la, mo dir, mo dir, au four et au moulin. Wi, les mo explik ou. Kone, sa lane la, nou pe dedie le don de sang ki nou pou organize, les mo explik ou bien. Le 11 zin, enn samdi sa, nou pou ena kat don disan, nou pou ena enn dan Super U, non, Groupe Cœur de Ville de Grand Baie, nou pou ena enn lot dan Super U de Belle Rose, a Quatre Bornes, Belle Rose la, Quatre Bornes. Nou pou ena enn dan Cœur Cap Tamarin, ki enn group de Cœur de Ville mem. E katriem kot, nou pou fer li dan Plaisance Mall a Rose Belle. Sa kat don disan la, nou pe dedie sa a bann pasian ki fer dializ. Ki fer, hein? Kone, mo explik mwa. E les mo dir enn zafer, mo prezidan Blood Donors Association, e pe al enn an mo prezidan, nou gagn boukou doleans ek bann pasian. Kone, zot trouv nou nimero lor Facebook, nou koze lor radio, get la nou pe pas informasion, taler avan ou ale, mo donn ou mo nimero telefonn, nimero telefonn biro, pou ki bann dimoun kapav kontakte nou. Kifer? Bann dimoun la, sa bann, sirtou bann pasian ki fer dializ, zot deza vilnerab, zot deza pa bien. Mintnan, kan zot pou bizin fer enn transfizion, Lopital dir zot, al rod, sipa, fer kouma zot bizin de pint disan, al rod de doner, kanmem pa mem group, kan fini, bann la finn donn zot disan, pran sa papie la, amene, lerla zot pou fer demann avek laboratwar pou zot gagn sa de pint disan la pou fer transfizion. Me dan sa period ki sa pasian la, li ti pe bizin disan la pou fer so transfizion, ziska ki li al fer so transfizion, li gagn disan la reelman pou fer so transfizion, ena boukou zafer kapav arive, kapav vinn fatal tou. Me nou, nou pa dir sa, nou. Blood Donors Association, nou pa dir sa. Nou, nou dir, e si bann lotorite ki pe get sa video la, nou, nou dir, nou fer enn demann avek zot. Donn bann pasian la zot disan, parski ou kone bann pasian dialize, zot disan, zot ena enn patolozi. Patolozi, zot disan feb, kan zot, ena pa kapav marse. Nou fini donn zot zot transfizion, apre nou gete kouma nou kapav ranbours sa disan. Me la Blood Donors Association, se sa ki li pe anvi fer. E dayer, le 10 zin, a Bambou, dan Dan vilaz. Dan mo vilaz, mo, ou kone, e la, nou dir, pran lexanp, ou mem apre, ou al lot plas. Me dan Bambou, nou pe pran enn langazman, hein, la Blood Donors Association e Blood Donors Western, nou pe pran enn langazman ki ninport kan enn pasian, bon, akoz nou adres sa avek bann pasian dialize, nou pe dir, ninport kan ki enn pasian ki fer dializ, e bann lezot osi, bann lezot pasian ki bizin disan, ninport kan zot bizin disan, zot kapav kontakte la Blood Donors Association, Blood Donors Western, e bann lezot rezion ki nou ena, ki nou met an plas dan lepei, zot kapav kontakte nou pou gagn bann doner oubien organiz bann don disan pou zot. E a Bambou, nou pe apel sa rankont la, rankont e kominion. Rankont, se nou zwenn tou dimoun, setadir, apre ena blood donors, savedir doner de san, e pasian ki fer dializ, bann normal, bann ki kapav, ena mobilite, zot kapav bouze, zot vini. E lakominion ki pou ete, se nou pran enn langazman ki sa bann pasian ki fer dializ la, zot pa pou gagn difikilte. Se enn pledge? Enn pledge, an dot mo, li enn pledge. Donk, enn pledge, kouma dir, lakominion, me osi, mo trouve ki la Renal Disease Patient Association si pou avek ou. Donk, li pou ena enn doub lefe. Enn seki pe fer dializ e lot ki gagn bann dimoun ki gagn maladi lerin. Wi, exakteman. Savedir ki pou arive, sa group la, Renal Patients Association la, zot pou la pou donn bann explikasion. Bon, ou kone, enn dimoun ki fer dializ, li ena bann rezim alimanter ki bizin swiv, li bizin fer bann, bon, so, kantite delo, souvan nou tann li lor radio, sa, wi, exakteman. E sa bann dimoun la, bann profesionel la, zot pou vini pou donn bann explikasion anmemtan sa zour la. E sa zour la osi, nou pe ofer, kouma nou dir taler la, an sign de rekonesans, nou pe ofer enn sertifika a bann doner, enn trantenn de doner regilie de la rezion de Lwes. Donk, dan lesid, mwa pe retourn le 11, alor la, ou pou donn konpos, ou pe donn plant medisinal, bann dimoun ki pe vinn donn disan. Bon, dan enn sans, li enn incentive, li enn ti Ou pe viz lakominote de bann planter la, non? Non, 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 non. Kifer nou pe fer sa? E dayer, li bon, le 26 osi, nou pe fer enn plan, nou pe fer bann dimoun ki pou prezan dan le 26 la, hein, dan Northland School, nou pou fer bann invite laba, plant enn pie an sign de, on va dire, fleurir Lil Moris. Hein, nou pran bann plan ki nou, bann plan andemik ki nou pou gagne, nou pou fer sa, pou ki, enn, anbelisman lekol, deziem, se plant enn pie an sign de sa aktivite ki pe fer, setadir la Journée mondiale de donneurs de sang. Donk, mo trouve ki Blood Donors Western pe osi organiz enn konpetision avek enn radio prive, Waza FM. Alor, ki kalite kwiz otour di san? Bien sir, li pou otour di san. Di san e don de san. Don, wi, tousala pou lie ansam. E dayer, ou kone, tou le mwayin ki nou trouve kapav fer bann dimoun vinn ver le don de san, nou servi li, nou fer li, nou donn bann incentive, nou fer bann kozri motivasion, nou organiz boukou zafer, hein, get la pe fer quiz, ena bann, avek bann radio, nou al lor radio, nou Souvan ou lor radio. Wi, hein, nou fer li dan enn fason ki nou invit lapopilasion, nou invit bann dimoun ki an bonn sante, ki zot trouve kapav vinn donn disan, fer le neseser, vinn donn zot disan, parski Si ena ankor enn fwa mank disan, kone boukou fami, boukou bann pasian pou soufer. Donk, pa pou zis donn disan, me osi pou koze inpe. Koz, mo pa anvi dir koz koze, me pou koze, ou ena enn atelie de travay le 15, lor bann stratezi ki nou ti pe koze la, bann dimoun, sa, lefe ki sa bann dimoun ki pe donn disan la, zot pre de la retret de set aktivite la, e ou anvi fer enn roadmap pou, bien sir, post pandemi. Nou pou fer, bon, aster, nou vinn lazourne mem, le 14 zin. Wi, nou ena sis rezion ki nou met an plas. Nou ena lwes, les, lenor, lesid, lesant e Porlwi. Porlwi limem, li enn rezion dan nou. Wi, wi. Parski li ase gran. Me nou pe fer so lansman le 14. Hein, le 14 zin, nou pe fer sa dan minisipalite. Kan nou pe fini, e li bon mo dir osi, nou pe fer, nou pou onor enn bann dimoun. Les mo fini dir ou program la, apre mo dir ou ki bann dimoun nou pe onore sa zour la. Kan pou fini fer lansman ofisiel de Blood Donors Porlwi, nou pou ena enn don disan lor lesplanad de la minisipalite pandan enn zourne, 9 er a 4 er, kot nou pou invit bann dimoun vinn donn disan. Mintnan, ki sa bann dimoun ki nou pou donn enn ti enn rekonesans. Rekonesans? Se bann dimoun ki otreman kapab, me zot committed, zot devoue pou donn zot disan. E zot pa donn zot disan enn fwa, boukou fwa. Donk, bizin ena data osi, sa. Nou ena data, nou ena, e mo pou dir ou, mo fier zordi, mwa, antan ki prezidan de Blood Donors Association, Blood Donors Western, dan mo landrwa, mo ena de personn, ena enn ki li aveg, me li donn so disan a sak fwa ki nou organiz disan, don disan dan Banbou. Si li trouve don disan pe tarde, li ena so zour pou li done, parski li kontrole, li al dan lopital, li fer so don disan. E si pa'nn resi al lopital, li kone, li tande dan radio, ena enn plas pe donn disan, li deranze, li al donn so disan. E sa bann dimoun la, mo panse, nou kapav, nou bien bizin kapav rekonpans zot. E nou ena enn lot, dan landrwa mem, li enn manso, so, li pena so enn kote, li pa, me li osi li donn disan. Ou kone, kifer nou pe rekonpans sa bann dimoun la? Ou kone, nou anvi ki montre bann dimoun ki an bonn sante, bann ki korek, kifer zot, zot pa swiv lepa. Nou pe get lazenes, nou pe get bann zenn, nou pe dir bann zenn 17 an vinn donn disan, nou pe get bann dimoun ki otreman kapab, sa ki pe kapav vinn donn disan, zot pe vini, me kifer nou, bann ki an bonn sante, nou pa pran langazman, omwin enn kinzenn de fwa nou donn disan. Mo anvi poz lakestion la, ou'nn ouver laport la pou mwa, eski bann dimoun ki otreman kapab, li pa enn dimoun, kouma dir, normal, sa bann dimoun otreman kapab la, zot pli committed pou donn disan? Bien sir. Ou trouv zot pli souvan ki enn dimoun, kouma dir, ki Les mo revinn avek sa ki mo ti dir, e ou kestion ki ou'nn poz mwa, Jean-Claude, li tre pertinan. Ena dimoun ki donn disan, bann doner, ki an bonn sante, kouma mo dir ou, zot korek, zot, fizikman, zot tou korek. Enn sel fwa par an, zot donn zot disan. E sa, ena boukou sa, hein, ena boukou. E si sa mem bann dimoun donn zot disan enn deziem fwa, petet nou pa pou ena mank. Me zot pa vini e zot swazir bann zourne spesial, se pa laniverser, oubien se pa laniverser maryaz, oubien se pa enn fet. Oubien mega blood, zot swazir zis sa bann evennman la pou zot vini. Me par kont, sa bann dimoun ki mo pe dir ou la, sa de dimoun ki mo'nn site, donk mo kapav dir zot nom, ena misie Sanjay Bambodari, avek ena misie Sunil Dadbodian, toulede abit Bambou. Pena enn kolek disan ki nou'nn fer dan Bambou, depi mo kone, mo'nn dir zot vini, zot refize. Sof si zot ti malad oubien zot pa'nn kapav mem, ou sa zot vini, ena enn ti sousi de sante, me pena enn kolek ki nou'nn fer, zot dir non. Me ou pa kapav devlop enn stratezi pou bann first comers, ou pa dan lekol, bon, se vre ke se son de zanfan, me dan bann dimoun ki pe vinn la premie fwa, ou kapav poz enn kestion. Premie fwa ou pe donn disan, wi, kapav, mo dir, mo met an gime, ou kapav travay zot enn tigit, dir zot, sa get sa, si ou vini laprosenn fwa, be, nou get enn kout, nou kapav, parski ou pe donn dustbin, ou pe donn plant medisinal, kapav fer zot vini. Me tou sa la, nou, mo dir ou fran, nou fer li, nou dir zot, e mo pou dir ou ki nou'nn fer. Mwa, a Bambou, nou toultan, nou trouv bann solision a sa bann problem la. Nou ti met, nou mem donn enn kart randevou. Par exanp, lopital done, ou donn nou disan zordi, enn misie, nou fini mete, apre 3 mwa, ou kapav revini. Met sa lor kart randevou la. Enn madam, li, apre 4 mwa, li kapav revini. Me bien tigit ki swiv sa. Zot pa reponn. Pourtan, nou donn enn kart randevou, petet zot pran, zot gard li. Ena, mo dir ou, zot swagne, zot vini, zot amenn zot ti kart. Bon, kan mo bizin revini, zot finn donn zot 200, remete. Ok? Me nou donn zot tou sa bann solision la. Me bann dimoun la, zot pa vinn ver nou. Toultan nou pe tann ou e-health. Ou si ou kapav rant inpe dan elektronik, kapav enn baz de done, ou avoy enn mesaz, misie la kit so nimero portab, me selman ou bizin swiv tou bann direktiv Data Protection Act, ti li, sa ou kone, le 19, ou bizin donn disan, ou avoy enn ti mesaz le 15, le 16, ou kontan inove. Sa osi se enn inovasion, fer, li bon, fer, ena WhatsApp, ena tou, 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 ena SMS, mo kone, tou sa ena fre. Li bon dir mwa sa. Bon, nou deza ena enn group WhatsApp ki nou bann doner zot konekte. Nou deza ena enn paz Facebook kot nou met bann informasion ki bizin, kot ena bann don disan, dan wikenn kot bizin ale, ki bann nimero telefonn bizin kontakte, tou sa, nou ena. Li bon poz mwa sa kestion la. Le 15, le 14, kan nou pe fer lansman. Dan Triolet? Non. Porlwi. Porlwi, Porlwi, sorry. Hein, nou pou prosed o lansman de enn website ki nou retravay, nou retravay li, e li modern, nou pou lans sa, sa zour la. E an mem tan, nou ena enn aplikasion pou bann doner ki ou'nn dir, kan zot kapav rant lor la, zot anrezistre zot, zot dir kan zot kapav vinn donn zot disan, oubien zot anvi donn zot disan, kot zot kapav ale. Tou sa bann done la, li pou lor sa aplikasion la, e sa osi, si Dieu le veut, nou pou fer sa le 14. Me sa aplikasion la, selman, li ariv a enn staz ase avanse. Eski sa zour ki sa dimoun la bizin al donn disan pou dir li, bon, sa, pli pre ar ou, ena, wi, zisteman, ena Rozil, ena Beau Bassin, ena dan kwin la, stasion metro, oubien pou dir li al, sepa, Plaisance Village, oubien Grand Baie Cœur de Ville, pou li al donn disan. Sa ki li pou inpe koumsa, lapersonn li pou gagn ransegnman ki pli pre ar li, toudabor, e si dan sa rezion ki li pe reste la, li pena don disan, lerla, li pou al, nou, laplikasion pou dir li, be vwala, ena tel, tel plas. Me kan si trwa, enn semenn, de semenn, sa, ena enn kor, ou ena, oubien enn asosiasion, sepa enn otorite pe organize li direkteman laba. Wi, wi. Li pa bizin, donk pa bizin otomatikman ki le 15, li fer le 15, li kapav fer le 22, li kapav fer le 29, par rapor a so disponibilite. Aster dan laplikasion la osi, pou ena enn lot item, enn dimoun pe bizin disan. Li, hein, li pa neseser zis pou bann doner. Enn dimoun ki pe bizin disan, enn pasian oubien enn dimoun pou al fer enn loperasion, li pe bien bizin disan. Li osi, li kapav rant dan laplikasion. Ladan, li pou met so bann data e nou pou respekte tou bann prosedir, sirtou, kouma dir, data protection, li inportan. Fode ki lapersonn, kan li rantre, li pou sign enn disclaimer, li pou aksepte ki li rant dan sa aplikasion, li donn so nom, li donn so nimero telefonn, li donn so ladres, so group disan, sa, tousala, nou pe pran bann prekosion. Ok? Lerla, lapersonn, kan li rant, sa dimoun, sa, bon, doner, nou dir, pasian la, kan li pou rantre, li abit, dizon, Bambou, li pe bizin disan, sepa, B pozitif, hein. Laplikasion, toutswit, li pou al dan bann dimoun ki res dan larezion Bambou oubien dan lwes. Si ena kikenn ki disponib, li kapav dir, "Wi, mo dakor, mo dispoze pou donn disan, vwala mo bann koordone." Me si, kouma dir, dan sa rezion la, bann la fek fer don disan, tou bloke, li pou al enn lot rezion ki pli pre ar li, pou li kapav. Lerla bann dimoun ki, bann doner, bann dimoun ki pe get sa, zot pou avoy zot ti mesaz, bon. Me ki kontrol ou pou ena lor la? Parski souvan lor radio, mo tann, wi, vwala, madam pe opere, misie pe opere, bizin A negatif, bann disan ki plizoumwin, nou pou ena enn administrater, nou pou ena enn administrater, li pou swiv sa, li. Hein, get la, nou ena enn sekreter administratif, li la, li swiv tou bann evolision, sirtou nou ena sa pledge la. Kouma bann doner la, inn ariv zot 3 mwa, li telefonn sa bann doner la, dir, "Bon, vwala, ou pre pou ariv ou zour pou donn prosenn don, me par rapor ou pran langazman, ou bizin donn nou disan." Me le sekreter, li fer li, e sa osi, pou enn administrater, li pou swiv sa, e li pou preske, li pou otomatik dan enn fason, me administrater la pou fer swivi. Non, kouma dir sa, be, kouma pou konte, eski vreman sa dimoun la pou bizin B negatif, B pozitif, Non, me li pou poste li. Li pou poste li. Setadir ou pa pou ena kontrol lor la, la. Non, li pou poste li, donk, sa vedir nou finn kone ki dimoun ki disponib, sirtou bann doner. Kone, dan lapratik, Enn dimoun poste, li bizin disan. Bon, sa osi, li bon nou koz sa. Li bizin disan, le sang complet. Lopital dir li, rod de doner, trwa doner, pe inport ki group, fer donn disan. Lerla, li, an retour, se labank disan ki fer so cross-matching, get so group disan, lerla se labank disan ki donn li disan ki fini teste. Ena boukou dimoun panse, samem ki enn pwin bien pertinan dan le don de sang, ziska ki enn malad gagn disan. Fer mwa dir, mo fami, li bizin disan, mwa enn B pozitif, sipa enn mo zanfan, mo garson, li bizin disan, B pozitif. Pa sa disan, kan li pou bizin sa zordi, mo pe al donn li disan, malgre li mem group ar mwa, savedir se mo disan mem ki pe al ar li. Non, parski sa disan ki mo pou donn li la, ena bann tes ki pou bizin fer. Me li, li bizin fer transfizion zordi, se enn lot disan, e sa nou apel sa laltrism. Hein, enn disan ki enn dimoun ki nou pa kone, enn doner ki nou pa kone, nou gard touzour lanonima, se so disan, hein, nou apel sa le sang d'autrui, hein, ki li pou gagne, e li pou fer sa, li pou gagn sa disan la, li fer so transfizion, li korek. Me mwa, mo disan, li rant an sirkilasion kan li finn fer tou tes. Savedir, sa disan, on va dir, ou fami pe, mo esey met li kler, hein. Sa disan ki ou fami pe gagne la, se enn disan ki ena 35 zour, ou pe rant dan lasenn de distribision. Exactement, voilà. Ki fini fer tes. Ki fini fer tes, e li senn, li kapav rant lor lasenn pou fer transfizion. Me ki arive, misie Hussain? Mo anvi rant lor aplikasion la. Mo fer enn aksidan, mo ena enn sertin group disan, sipa O negatif, me dan mo fami, mo ena enn sel, mo ena enn sel. Sa osi, mo bizin de pint, mo bizin de pint, bon, ki, savedir, mo dir, ninport ki zanfan nek rant, li zis donn disan. Non, savedir sa osi, nou ena enn protokol, enn rezerv, nou ena enn protokol. E dayer, bann doner negatif, nou ena enn lalis ki nou garde. Bon, mo pa dir nou, nou si nou ena pou nou, Blood Donors Association, me pli inportan, se labank de san. Li gard tou sa bann done la. Enn dimoun pe bizin enn disan negatif. E kan ou kone, O negatif, bann doner O negatif, zot doner iniversel. Iniversel. Ok? Mintnan, ena enn lot ki resipiander iniversel, se AB, AB plis. AB plis. Wi. Be sa bann group disan la, li dan labank, ninport, fer mwa dir, enn dimoun vini, li fer enn aksidan, so group O negatif. Pe rod disan O negatif, pena. Ki labank disan pou fer? Li pou telefonn enn doner, li pou get dan so lalis, ki disponib, ki dispoze. Ou kone, ena dimoun, bann doner la, zot travay, zot tou, e koz ar zot, dir zot, get sa, enn doner, enn malad O negatif, fer enn aksidan, bien bizin enn pint disan, eski ou dispoze? Si li dir wi, ba, li dir, korek, vini. Me selman la osi, disan la, fer bann tes avan, me selman la, li vinn enn zafer rapid ki pou bizin fer, pou ki sa pasian la, li pa gagn problem. Bizin fer sa tes la dan bann dele bien rapid pou li kapav gagn li. Me, si toutfwa ena disan la, O negatif, pasian la, li gagn li, e lerla lot vini, li ranplas li. Ou konpran la? Donc, le thème cette année-ci pour la Journée mondiale donneur de sang, c'est Blood donation is an act of solidarity, join the effort and save life. Eski kan donn disan, nou sov enn lavi? Bon, les mo dir ou, mo donn mo disan plis ki 100 fwa. Wi, mo krwar ou mem ki ena rekor la, non? Non, rekor kapav ena lezot, me kouma dir, ofisielman, li rekonet par l'OMS e le minister de la Sante. E, kone, kan ou reflesi, ou pe donn enn pint disan. Bon, petet o debi, ou pa realize. Me kan ou fini donn disan la, ou dir, eh, be, mo disan, inn al sov enn lavi enn dimoun. Aster mo pe dir, kouma mo dir taler la, ou al inpe plis, ou dir, be sa disan la, si nou pe dir enn pint disan, enn poset disan, li kapav sov ziska trwa lavi, be si sa personn ki resevwar disan, li enn responsab de fami, se ou'nn sov trwa fami. Ok? Be le don de san, efektivman, li sov lavi, parski si pena disan, pa pou ena loperasion, e boukou dimoun kapav perdi zot lavi. Le sang, c'est la vie aussi. Le sang, c'est la vie. Exact. Devanand Hussain, mersi boukou. Mo krwar bon mwa de travay, ena boukou. E mo ti anvi dir osi ki pou konsiantiz bann doner, bann organizater, le 15 juin, nou, ansam ek Minister Lasante, Labank de San, Blood Donors Association, nou pe organiz enn zourne de travay, enn sesion de travay avek sa bann dimoun la. Savedir nou pena bann, Sa, enn tipe koze sa. Wi, blood bank officers, nou pena bann responsab labank disan, nou pena bann organizater, nou pena bann doner, nou pena bann lorganizasion, bann ONG, tou sa ki milit pou le don de sang, nou pou apel zot dan sa atelie de travay la, pou explik zot le nouvo challenge, setadir par rapor ek Covid, lakanpagn de vaksinasion, bann restriksion ki ena an plas, e kouma nou pou, ki demars nou bizin fer pou nou evit sa fame gap ki mo ti pe koze. Wi, voilà. Le vieillisement de bann doner, kouma nou fer bann zenn pran konsians ki zot bizin donn zot disan, parski ena bann doner ki pe koumans retire, pe koumans vieyi, zot pou sorti dan sirkilasion antan ki doner. Devanand Hossain, mersi boukou. Bon kouraz ankor enn fwa. Mersi Jean-Claude. Mwa, mo remersie ou parski li pa evidan ou deranze nou, get nou, e sak fwa nou bizin ou servis, ou la, ou prezan, mo dir ou mersi o non de lasosiasion. E efektivman, nou ena boukou travay a fer. Li pa zis sa enn mwa la, li kontigne, enn travay de, kouma dir, dapre nou kontigne, nou met lanfaz lor sa bann evennman la. E nou pou dir mersi ankor enn fwa a tou bann doner, tou bann dimoun ki pe milit pou le don de sang, pou bien-être bann pasian. Mersi.